Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Ntawd ces yog kuv ib daim teb kuv ua dib na. Kuv coj nej mus xauj kuv cov dib na, hais tias tsis ntev ib lub hlis tom ntej xwb ces kuv tau de thiab no na. Peb nyob toj siab ces tsis pom qab ua dab tsi ces cog dib thiab ua nplej xwb na cov phooj ywg na. Kuv cov dib na, nej puas pom ntau heev thiab. Ntau heev xyoo no ces xav tias tsis zoo na tab sis kuj ua tau ib qho me es xwb ces nws kuj zoo zoo thiab na. Nws kuj hov ntau li thiab. Kuv nej xauj na, dib tag tag pam na. Nej xauj na, dib txiv txiv quav nas na. Ces ntxim li ib lub hlis saum toj no xwb ces yeej tau de coj mus muag thiab na cov phooj ywg na. Thaum twg yog tias txiv no ces kuv mam li de thiab. Leej twg cov phooj ywg nyob ze no nej xav noj no los ho tuaj nrog kuv ev tej kawm mus noj thiab na, coj ev pub me poj niam me nyuam noj thiab. Tab tom tawg tawg paj zom zaws, hmab qhuav cab muaj 1 mev 1 mev ntau xwb los twb tawg tawg paj na cov phooj ywg na. Cov dib no ces dib ntev ntev zoo nkauj li na. Cov dib ntev ntev es zoo nkauj li yog dib toj siab na cov phooj ywg, tsis yog dib cog nram tej Nyab Laj nram tej kiab khw na. Cov ces yog dib toj siab tseem tseem peb Hmoob cov dib, dib ntsuab phua mas qab qab li xwb na. Nej saib na yom, kuj hais tias tsis zoo kuj zoo thiab na, kuj zoo tau thiab. Nram tej nrad ntau kawg na cov phooj ywg na, nplooj nram uas qab puas xyoob ntawm no nrad ntau kawg tab sis nrad mus rau nram tej tus ntoo nrad los nram tej no los yeej ntau kawg tab sis deb deb. Kuv laj laj mus hnub ces kuv thiab kuv tus niam tsev wb tuaj txiav cov puas xyoob loj loj no na. Wb tuaj txiav puas xyoob ces tag kis no ces tuaj txog ces muaj muaj lwg ces kuv tsis tau thaij thiab tsis tau xyeej ces zaum no ces twb tav tav su hnub ci ci no wb txiav puas xyoob tag tias yuav mus tsev no ces kuv tuaj thaij ib qho coj los rau peb ib tsoom me phooj ywg nyob saum YouTube hauv Facebook sawv daws peb tau saib tau pom hais tias xyoo no kuv ua ib qho teb dib me me es thiab no na. Yog tias leej twg xauj pom es ho xav noj es nyob ze ho pab yuav ho xav yuav coj mus ua lag ua luam no los ho sib hu na, sib hu es sib sau ntawv es sib muab xov tooj sib muab Facebook tej ko es ho sib ua lag ua luam ua ke na cov phooj ywg na. Ua lag ua luam peb Hmoob sib txhawb nqa na. Pem no kuj ntau kawg, mus ntawd pem li na. Vam tias ib lub hlis tom ntej no xwb ces tau dib muag ntawd na. Cov no ces dib pag na cov phooj ywg na, dib pag toj siab, tab sis teb chaws no ces dib pag tsis tshua zoo pes tsawg na. Dib pag ces thaum ua hmab no zoo zoo tab sis nws txi kab plev plev kawg li ces nws tsis tshua loj na. Muaj qee, muaj tsawg qee lub nws thiaj loj xwb. Yav pem no ces muaj ntsis fab lawm. Ntshe lub kiab saum toj no ntshe tsib rau hnub saum thiab ntshe tau tuaj dob ntag na. Cov no dib pag na, cov no na, dib pag na. Cov tim ntej lub luag siab ntawd pem los ntawm lub tsev no uas no nrad tod ces yog kuv tus muam thiab tus yawm yij li. Nkawd kuj cog dib ntau kawg thiab. Cov phooj ywg, pem tej pem los yeej muaj dib tag nrho, dib thiab nplej sib xyaw na, tsob ces taub twg na cov phooj ywg na. Cov phooj ywg, nyob toj siab ces ua liaj ua teb li no xwb na. Es yog tias leej twg ho saib pom kuv zaj clip no ces ho pab đăng ký, ho pab txhawb kuv lub zog thiab na, tias kuv ua liaj ua teb xwb los ho txhob ua lub siab deb thiab ho pab txhawb kuv lub zog thiab na, kom kuv thiaj muaj lub siab, kuv thiaj muaj siab nrog nej ua YouTube lawm yav tom ntej, ua video txog txhua yam ntawm nyias muaj nyias lub peev xwm thiab na cov phooj ywg na. Ho pab đăng ký pab like rau kuv thiab na. Ces li no xwb os, sib ntsib dua na. Kuv thaij ib teg toj roob pem rau peb sawv daws tau saib rau mam li xaus na. Toj roob pem siab siab, tshav ntuj ci iab, kho siab zim xwb na. Li no xwb os, sib ntsib dua.